Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman katsiran bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Allahumma bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut ilaika nusyur. Allahumma bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut ilaika nusyur. Allahumma bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaika nusyur. Na'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Jemaah Masjid Salihin rahmati Allah sekalian, kita lanjutkan tajuk taubat yang murni pada bulan Sya'ban di bawah poin hamba wajib melakukan taubat nasuha dengan memenuhi persyaratannya, termasuk mengembalikan segala hak kepada pemiliknya berkenaan dengan sangkut paut dengan manusia akan diselesaikan sebelum Ramadan insyaallah. Hablum minallah hablum minan nas, karena dibereskan dulu, serta menyatakan sikap iftiqar. Sikap iftiqar di mana hamba sentiasa tetap memerlukan Allah dan menyatakan hajat dan keperluan kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha Gagah lagi Maha Pengampun. Kita kena berdoa karena dengan rasa iftiqar. Ketergantungan kita, keterpautan kita kepada Allah, keperluan kita kepada Allah mesti selalu dirasa. Ada ayat dalam Quran tu ya ayuhan nas antumul fuqara ilallah, katanya. Wallahu al-ghaniyul hamid. Wahai umat manusia, kamu semuanya fakir. Antumul fuqara, kamu semuanya fakir. Allah tu ghani, Allah tu maha kaya, kita ni maha fakir, kita ni sangat fakir. Maaf ya. Halaman 436 ayat 15 surah Fatir. Ayat 15 surah Fatir halaman 436, ayatnya dalam sebaris saja ya. Ini yang mau di highlight pagi ini. Boleh dibaca untuk ambil berkat ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ilallah. Antumul fuqara'u ilallah. Wallahu huwal ghaniyul hamid. Allahumma amanna bik fazidna imanan ba'da iman ya Rabb. Wahai umat manusia, yang diseru sini manusia ya. Wahai umat manusia, kamu semuanya fakir. Kamulah yang fakir. Kita ini yang perlu kepada Allah. Jangan merasa tidak perlu. Jangan merasa diri tidak fakir. Apa lawannya? Lawan fakir ni mustaghni. Tidak perlu. Tidak perlu masjid, tidak perlu Quran, tidak perlu salat berjamaah, tidak perlu doa. Itu mustaghni namanya. Istaghna. Ini ramai manusia yang merasa tidak perlu kepada Allah. Tengok ayat yang tak perlu ya dalam surah Al-Alaq. Kalla innal insana la yatgha
ar-ra'ahu istaghna. Subhanallah. Halaman 597 surah Al-Alaq ayat 6 dan 7. Ini penyakit manusia, majoriti manusia terjangkit penyakit al-istighna. Kalla, boleh baca ayat 6 ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kalla innal insana layatgha ar-ra'ahu istaghna. Kebanyakan manusia, innal insan itu kebanyakan manusia, majority manusia, layatgha, hidupnya melampau, keterlaluan. Kenapa? Ar-ra'ahu istaghna. Karena dia rasa dia itu tidak perlu Allah, tidak perlu masjid, tidak perlu salat berjamaah, tidak perlu tahajud, tidak perlu tadarru'. Ini penyakit. Solusinya ayat Fatir tadi, antumul fuqara. Kita ini mesti merasa fakir. Itu yang diserukan dalam kata-kata hikmah di sini, menyatakan iftiqar, kefakiran kepada Allah, dan menyatakan keperluan kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengampun. Kita perlu tahajud. Kita perlu istighfar di waktu sahur. Kita perlu menjawab azan, memenuhi azan perlu salat berjamaah, itu namanya iftiqar, fuqara. Perlu kepada Al-Quran, perlu kepada ilmu, perlu kepada teman saleh. Ini kata yang diagihkan ini cerita orang yang iftiqar ini. Kisah benar, sahabat kita di negara Brunei Darussalam, dia berdoa dengan iftiqar. Ini caranya. Doanya ini pada dasarnya doa di tanah suci, tapi doa seperti ini perlu kita aplikasikan di bulan Sya'ban dan bulan Ramadan. Di bawah tajuk Allah mendengar doanya. Doa kita tuh banyak yang tidak didengarkan kadang, karena tidak memenuhi syarat, tidak merasa iftiqar. Orang ini merasa iftiqar dia. Ini karena belajar iftiqar ya. Kalau tidak tahu iftiqar berat juga tuh. Di Quran dikatakan fuqara, fakir juga boleh, fakir. Fakir itu bukan fakir duit, fakir iman, fakir cinta Allah, fakir cinta Al-Quran, fakir kepada ilmu. Bukan fakir tidak bau sen, tidak ada duit. Duit ada di hati, banyak berlimpah-limpah, tapi iman tanyalah. Ini cerita orang yang fakirnya. Dia pergi ke tanah suci, sebelum dia pergi dia konsultasi. Bukan pergi terus-terus saja. Dia berunding. Tengok di sini. Hasil perundingannya dia diajar doa ini. Tidak ada dalam buku nih, tapi ada dalam hati orang yang fakir. Dia pun tidak, mula-mula tak tahu sangat, tapi bila dia sudah dituntun, dibimbing oleh mursyid, tahulah dia. Maka dia berdoa seperti ini, ya Allah, ya Tuhanku yang bersifat Rahman dan Rahim, saya datang bersama beribu-ribu hamba-Mu bagi menyahut panggilan suci-Mu, labbaik Allahumma labbaik. Saya dari negeri yang jauh datang ke tempat suci ini, tempat yang mulia ini, hanya semata-mata mengharapkan limpahan. Itu iftikar tuh. Itu iftikar, semata-mata mengharapkan limpahan rahmat dan keampunan-Mu ya Allah. Yang dicarinya ke sana rahmat dan keampunan, bukan nak melihat sana melihat sini, nak melancong sana, nak shopping, bukan itu. Dia ada iftikar, Saya mengakui dan menyesali betapa diriku ini banyak berbalut aneka rakam dosa. Ini tanda dia fakir, dia miskin, dicakap saya ini banyak dosa ya Allah. Akibat kelemahan, kejahilan dan kelalaian. Dia mengaku. Orang itu buat dosa akibat kelemahan dirinya, kejahilan dan kelalaian. Masih buat dosa lagi. Ini mengaku dia. Ini tanda hamba yang tadarru' dan muftakir.
Dengan Rahman dan Rahim-Mu Engkau tidak akan menghampakan harapan setiap hamba-Mu yang menengadahkan tangannya berdoa. Ini bahasa orang muftakir iftikar. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, curahkanlah rahmat dan keampunan-Mu ke atas kami, suami istri dan kedua orang tua kami. Curahkanlah rahmat dan keampunan-Mu ke atas mereka seperti mereka mencurahkan kasih sayang ke atasku semasa kecil. Kemarin tajuk khutbah Jumat tentang berbakti kepada orang tua. Boleh disemak ya. Ampunilah kami, saya dan istriku, demikian juga segenap anak cucu kami, kerabat dan sahabat andai kami yang tidak disebut Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Rahman, Ya Rahim, saya mengaku bahwa hati saya menghadapi masalah kekotoran dan penyakit. Ini tanda orangnya. Tanda orang itu ingin dirawat Allah, mengadu kepada Allah, menyatakan hatinya dibalut menghadapi penyakit dan kekotoran. Hanyalah kepadamu ya Allah tempat saya mengadu perihal saya ini. Inilah bahasa orang yang fakir. Lenyapkanlah segala kekotoran dan penyakit yang terdapat di dalam hati saya ini. Jadikanlah hati saya hati yang bersih, sehat sejahtera, qalbun salim. Dan curahkanlah ke dalam hati saya cahaya ilmu, iman, keyakinan dan kecintaan terhadap-Mu ya Allah. Beginilah orang yang muftakir berbahasa. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kurniakanlah kami keimanan dan keyakinan yang benar-benar bersemi di dalam hati. Keimanan yang merangsang kami mentaati perintah-Mu ya Allah. Ya Rahman, ya Rahim, bukakanlah bagi kami pintu kejayaan dan dalam menempuh dan mengharungi samudera kehidupan yang luas. Berilah kami husnul khatimah, meninggal dalam ketaatan dan kebahagiaan dunia akhirat. Dia risau terhadap perjalanan hidupnya. Takut dia tenggelam, takut dia lemas. Manusia zaman sekarang banyak yang timbul tenggelam lemas dalam mengharungi lautan kehidupan, terutama di era globalisasi. Dia tak tahu, dia lemas, dia tak tahu dia hanyut. Itu bukan iftikar tuh. Orang iftikar dia mengaku bahwa dirinya lemah, minta dibimbing Allah. Ya Allah, saya datang dari negeri yang jauh ke tempat suci mulia ini, membawa 1000 harapan agar Engkau memperkenankan doa saya ini. Janganlah Engkau menolak harapan saya disebabkan kelemahan dan kecacatan yang terdapat pada diri saya. Inilah bahasa orang yang iftikar. Harapan saya kepadamu ya Allah sungguh besar. Hanyalah Engkau yang lebih tahu tentang isi hatiku yang sebenar, karena hatiku berada dalam kekuasaan-Mu jua ya Allah. Beginilah sepatutnya kita bertadarruk di bulan Sya'ban, di bulan Ramadan. Ya Allah, kami berada dalam bulan mulia, hari mulia, bulan mulia. Ya Allah, bulan keampunan. Ampunlah dosaku. Tidak cukup Rabbighfirli wa liwalidayya saja. Ini yang disarankan di sini, berdoa dengan rasa iftikar. Ya Allah, jika Engkau menolak permintaanku, jika Engkau menolak permintaanku ini, kepada siapa lagi aku akan mengadukan perihalku ya Allah. Subhanallah. Begitulah ya bahasanya. Jika Engkau menutup pintu rahmat-Mu, pintu siapa lagi yang akan kudatangi? Engkau adalah Tuhan yang Maha Rahman, Maha Rahim, Tuhan yang Maha Kaya, Maha Kuasa. Rahmat-Mu yang luas, kekayaanmu yang tidak terhingga. Tidak mungkin Engkau menghampakan harapanku ini. Mustahillah Engkau mengecewakan permintaan hamba-Mu yang menggantungkan segala harapannya kepadamu ya Allah. Yang bergantung itulah iftikar itu ya. Ya Allah, kurniakanlah kami husnul khatimah dan kebahagiaan dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ini doanya. Doa seperti inilah sepatutnya dipanjatkan, diutarakan, diluahkan, dicurahkan, curhat kepada Allah. Seperti inilah yang dibimbing dalam kertas kita ini. Jadi apa akhirnya cerita sahabat kita ini? Ceritanya apa? Ceritanya balik dari umrah, ini cerita umrah nih, berubah. Tidak pernah tinggal sholat berjamaah, tidak pernah tinggal sholat sunat qabliyah ba'diyah, sholat duha, sholat tahajud. Hatinya hati Quran, hatinya hati jannah. Hatinya hati Quran, hatinya hati jannah. Dia meninggal tidak ada sakit,
tidak dirawat dari pas, tidak ada JPMC, meninggal di atas katilnya sehat saat beribadat. Jemaah mungkin masih ingat ceritanya ya. Hari dia meninggal, dia pergi sembahyang subuh di masjid terdekat dengan rumahnya, Masjid Sungai Kebun. Semua kita tahu, tengah hari sebelum dia pergi ke masjid sembahyang zuhur, dia berniat nak solat zuhur di rumah Allah. Lalu dia tidur kailulah sekejap dalam 10 minit 15 menit dengan niat bangun nanti dan akan ke masjid. Dalam tidur 10 menit 15 menit itulah dia diambil. Artinya apa? Doa husnul khotimah yang dimintanya di sini dapat. Doa peningkatan iman, doa agar artinya mencapai qalbun salim dapat. Apa yang dimintanya 100% Allah mendengar doanya. Dengan apa? Dengan iftiqar. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ilallah wallahu wal ghaniyul hamid. Dengan rasa ketergantungan, kefakiran, dengan merasakan keperluan yang maksimum kepada Allah. Sebagaimana kita perlu nyawa, perlu hidup, demikian juga kita perlu kehidupan rohani, perlu kepada iman, perlu kepada cinta, perlu kepada khauf, takut kepada Allah. Kita ini muftakir. Jadi begitulah ya. Ini patutnya kita lihat lagi dalam kertas tadi apa katanya. Kita akan berdoa kepada Allah serta menyatakan sikap iftiqar, sikap di mana hamba sentiasa tetap memerlukan Allah dan menyatakan hajat dan keperluan kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha Gagah, Maha Pengampun. Subhanallah. Hamba hendaklah membuktikan keinginan dan kemahuannya dengan cara berdoa dengan baik, beristighfar tanpa jemu, meminta dengan gigih dan dengan merendah diri kepada Allah agar layak diterima di sisi Allah, dan agar anda dijadikannya ke dalam golongan hamba yang diterima Allah taubatnya sebelum Ramadan, dan agar anda tergolong ke dalam orang yang dibebaskan dari azab neraka di akhir bulan Ramadan nanti. Itu yang sasaran utamanya. Sasaran utamanya agar tergolong ke dalam golongan orang yang dibebaskan dari azab neraka. Ini intinya ya, kemuncak kejayaan Ramadan. Allah ma'atik riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar, agar bebas daripada azab neraka. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Aku qouli hadza wa astaghfirullah lakum. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa ardina wa arda'na ya karim. Allahumma fas sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyana wal muslimin wan nas ajma'in. Allahumma fasna min kulli su', Allahumma fasna min kulli makruh, fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Allahumma fasna kama hafizta bi ibadakas salihin. Allahumma hafazna kama hafizta bi awliya'akal muttaqin. Ihfazna fil hali wal ma'al. Allahumma hafazna fil hali wal ma'al ya aziz ya muta'al. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Wa anta ahkamul hakimin. Wa anta khairur rahimin. Yahya qayyum, Yahya qayyum, ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika nastaghis. Aslih lana sya'nana kullah, bi rahmatika nastaghis. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا لطيف يا خبير ألطف بنا فيما جرت به المقادير. يا لطيف يا خبير ألطف بنا فيما جرت به المقادير. يا لطيف يا خبير ألطف بنا فيما جرت به المقادير. ويسر لنا كل الخير وهيئ لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. إنك نعم المولى ونعم النصير وبالإجابة جدير. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. إني أحبكم في الله وأستودعكم الله
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.